Da·alo ia apsan ma·parangan ong·aigen. Apsan gisik nange re·bagipa chingni dedrangangrang ong·aigen. Unigimin skulkoba namatna gita ja·ku de·aniko dangade ianoba mol·molna nanggen. Beben anga chanchiengachim, secondary school-ni MC-rangbingba grongna sikenga. Bisongbingba agangrikna sikenga, bisongni skigipa teaching staff-rangbingba gronggrikna sikenga. Mai dake namatna maina, basakobade haida ku·patianirangchi, didikgrikanirangchi, an·ching namatna man·aba donga. Uni gimin da·alo an·chingni bi·sarangni future-ko namatnade, an·chingde ia education institution-rangkon, school-rang, college-rangko pakdoani gimin namen chanchina nangenga. Skanggipa a·bachengaoni anga primary school-oni namen anga da·o aganenga. Anga chanchianirangko, reform-rangkoba dakatna gitaba chinga agangrikanirang bang·a. Indiba LP school-oni an·chingde namatnade nangchongmotenga. An·chingni bi·sarangko LP school teacher-rangkoba angade niken mol·molronga, golpo ka·e roarangoba. A·bachengatgipade an·chingde LP school-sa foundation-de. An·chingni bi·sarangna ma·siatna tariba·chenggipade iarangsa unigimin. Iarangoni a·bachenge an·chingde gimik level-on education-na gisikko on·e namatna jotton ka·giparang ong·na nanggen. Da·si agana gita college mangmangni gimin chanchie ong·ode an·chingde ua feeder school-ni gimin chanchijaode uaba orto dongjaenga. Sawa bi·sarang re·baemina college-ora poraigen? An·ching class 12-ko pass ka·gipa dongjade. Maina degree college-ode an·chingde graduate ong·na tarigipa degree BA class-kosa ra·gnok. Ichi class 11, 12, ichi matric pass ka·na 9, 10, iarangkoba nangenga. Uni gimin anga chanchia da·o.